Күөрчэхтээх, сиик симэхтээх күһүҥҥү күн күөрэйдэ, ону тэҥэ саҥа күн биэрии эһигини уруйдуу-айхаллыы күөх экран нөҥүө көссөр. Бүгүн балаҕан ыйын 16 күнэ нэдиэлэбит ортолоон сэрэдэ буолла. Бүгүн аан дойду үрдүнэн уу хаачыстыбатын кэтээн көрүү күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн олохтоохтор уу түөлбэлэриттэн боруобалары ыллан, уу ырааһын, туох буккаастааҕын быһаарар судургу тестэри оҥорон, бу манна анаммыт сайтка бэйэлэрин бу түмүктэрин ыытыахтарын сөп эбит. Онтон уонна бу күн санаан ылыахайын аан дойду үрдүгэр саамай ыраас өрүстэри бастакынан биһиги этэбит Байкалы Россияҕа бар. Кини дьэп-дьэҥкир уулаах, дьыл сорох кэмигэр 4 миэтэрэ курдаттыы көстөр оннук дьэҥкир уулаах эбит. Онтон иккиһинэн биһиги Кытайга баар биэс өҥнөөх күөлү этэбит. Бу кини нууччалыыта озеро пяти цветов диэн ааттаах эбит. Бу дьыл кэмигэр өҥө уларыйа сылдьар дьикти күөл буолар. Онтон бу өҥүн тутулуга буллаҕына үүнээйилэртэн уонна араас бу минеральнай турстартан тутулуктаах эбит. Уонна Германияҕа Кёнигзе диэн сүүнэ булуустар ириилэрин түмүгэр үөскээбит олус дириҥ күөл. Кини 98 миэтэрэҕэ тиийэ дириҥнээх эбит. Дьэ бу үс күөлү эттибит, кинилэр аан дойдуга хаамай ыраастарынан, дьэҥкирдэринэн биллэллэр. Оттон уонна бүгүн электроннай күнэ кинигэ күнэ бэлиэтэнэр аан дойдуга уонна тэрилтэ үлэһиттэрин ол эбэтэр кадрдары салайар үлэһит күнэ. Дьэ бу күн бэлиэ түгэннэрин санаан ыллыбыт, онтон бүгүн хайдах күн-дьыл туруоҕай, ону истиэхэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 0-3 градус сылаас этэ, күнүс 2-6 буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ 1 градус тымныы, 2 градус сылаас этэ, күнүс 4-6 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 3-2 градус тымныы этэ, күнүс 2-3 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 0-8 градус тымныы этэ, сарсыарда 6 чааска, күнүс 7-8 градус сылаас буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан 1-3 градус сылаас этэ, күнүс 6-7 буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 3 градус тымныы, 1 градус сылаас эбит сарсыарда 6 чааска, күнүс 6-8 градус сылаас буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 5-8 градус сылаас эбит, сарсыарда 6 чааска күнүс 7-11 градус буолуоҕа. Дьааҥыга 1-3 градус сылаас этэ, күнүс 3-9 градус буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 1 градус тымныы, 4 градус сылаас этэ, күнүс 3-5 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус сылаас эбит, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. 5-7 градус сылаас буолуоҕа, кыратык ардахтыаҕа. Санатабын биһиги биэриибит быһа эфирга тахсар, биһиги WhatsApp нөмердээхпит 8 914 279 22 62 нөмерге эһиги эҕэрдэҕитин, кылгас сонуннаргытын биһиэхэ ыытын, онтон билигин истиэхэйин республика сүрүн сонуннарын. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө хастырдынан. Томмот аллара бэстээх хайысханан айанныыр поезд сырыытыгар бүгүҥҥүттэн уларыйыы киирэр. Онон Дьокуускайдыыр автобус уонна катер айанныыр чаастара сыҕарыйан биэрдэ. Ол курдук аллара бэстээх вокзалыгар поезд олохтоох бириэмэнэн сарсыарда 5 чаас 2 мүнүүтэҕэ кэлэр буолуоҕа. Автобус 5 чаас 17 мүнүүтэ ааһыыта вокзалтан хоннор, катер Дьокуускай пордугар 6 чаас 5 мүнүүтэҕэ тиксэн төттөрү сэттэни 15 ааһыыта аннара кытылга айанныыр. Онтон автобус Аллара Бэстээх вокзалыгар 9 чаас 25 мүнүүтэҕэ тиийиэҕэ. Алтынньы маҥнайгы күнүттэн Россия олохтоохторо үлэ уоппускатыгар баралларыгар уларыйыы киириэҕэ. Саҥа быраабыланан гражданнар сынньалаҥҥа барар туһунан сайабылыанньаларын аны электроннай көрүҥүнэн ыытыахтарын сөп. Инньэ гынан кумааҕыга илии баттаан суруйар булгуччу ирдэммэт. Үлэ кодексыгар көннөрүүлэр докумуону электроннай тиһигинэн толорор тэрилтэлэригэр эрэ сыһыаннаах. Маныаха сайабылыанньаны саҥа ньыманан ыытыы юридическай өттүнэн син биир кумааҕы суруйбукка тэҥнээх. Ити эрээри үлэһит болдьоммут кэмтэн атын бириэмэҕэ уоппускаҕа барарга сананнаҕына электроннай көрүҥү туһанар, өскөтүн ыйыллыбыт кэмигэр сынньанар түгэнигэр сайабылыанньаны ыытымыан сөп. Саха сиригэр тумууну утары быһыыны 111 тыһыынча кэриҥэ киһи ылла. Мантан 51 тыһыынчата 17-тигэр диэри хаастаах оҕолор. Быйыл 500 тыһыынча кэриҥэ киһиэхэ быһыы туруоруллуохтаах, онон аан Совигрипп диэн вакцина республика бары медицина тэрилтэлэринэн тарҕанна. Прививканы олорор сиргитинэн поликлиника алыаххытын сөп, иммунитет бөҕөргүүрүн туһугар быраастар балаҕан алтынньы ыйдарыгар быһыынылары үһүөлииллэр. Ол Совигрипп үчүгэй российскай производстволаах, улахан побочный эффект деген суох, кыратык температура таххан сөп, но это син биир туох болар ответная реакция дэнэр. Биһиги маамалар аккаастанабыт диэтэхтэринэ, үчүгэйдик бэйэбит өйдөтөн, туох последствиялааҕын, тоҕо диэтэххинэ ити ыарахан баайдык ыалдьаллар, гриппол туруорбатах оҕолорго, ону булан даже до пневмонии тиийэн сөп. Ол иһин биһи маамаларга объясняем, кинилэр өйдүүллэр уонна бэйэлэрэ да сөбүлэһэллэр. Балаҕан ыйын сүрбэ биирис күнүгэр Нация кроһа диэн бүтүн Россиятааҕы бырааһынньык ыытыллар. Дойду үрдүнэн 85 субъекка ким баҕалаах бу акцияҕа кыттыаҕа. Дьокуускайга Юность стадионтан Туймаада стадиоҥҥа диэри Ойуунускай, Поярков, Киров уулуссаларынан Лермонтов уулуссатыгар диэри 2 километрга сүүрүү буолуоҕа. Нация кроһун иитинэн хайыһар троллернай спорт көрүҥэр Дьокуускай куоракка бастыыр иһин күрэхтэһии ыытыллыаҕа, кыттааччылар сүрүн маршрут устун барыахтара. Манна ким баҕалаах барыта кыттыан сөп. Оттон Нур-Султаҥҥа балаҕан ыйын 19 күнүгэр ыытыллар көҥүл тустууга аан дойду чемпионатыгар саха алта бөҕөһүн, 200 чэкэ ыалдьааччы миэстэтигэр тиийэн өйүө. Итиччэ киһи бу күннэргэ Казахстаҥҥа айаннаата. Ыалдьааччылары тэҥэ чемпионатка суруналыыстар, блогердар тиийиэхтэрэ. Көбүөргэ тахсар тустууктары олимпийскай чемпион Павел Пинигин тус бэйэтинэн өйүө. Оттон чемпионакка кыттар саха легионердара Владислав Андреев, Андрей Бекренев, Ньургун Скрябин, Николай Охлопков, Владимир Егоров уонна Егор Дмитриев мэтээл эрэһин буолбакка, 57-тэн 65 киилэҕэ диэри категорияҕа олимпийскай путевка иһин туруулаһыахтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбэр махтанабын. Онтон билигин ото кредита суох киһини күнүс тымтыктанан даҕаны булбатын буолуо. Ким эрэ кыра суумалаах, онтон ким эрэ арыый улахан суумалаах да буолар. Ким биир бары кэриэтэ кредиттээхпит. Онтон дьэ бу ыйдааҕы төлөбүрү хайдах кыччатабытый, эбэтэр бу хос төлөбүрү хайдах кыччатабытый, эбэтэр Олох даҕаны бу кирэдьиттэн босхолонобутуй диэн санаата бу киһиэхэ барытыгар үөскүүр. Бүгүн биһиэхэ студияҕа ол туһунан кэпсии, сүбэлии-амалыы кэллилэр. Кирэдьиит диэниттэн баһыттан атаҕар дылы олох барытын ымпыгын-чымпыгын билэр дьон. Кинилэри кытта билсиэхэйин Афанасий Лугинов, Россельхозбанк Саха сиринээҕи филиалын дириэктэрин солбуйааччы. Уонна Евдокия Мигалкина, Россельхозбанк Саха сиринээҕи салаатын биирдиилээн атыы отделын салайааччыта. Үтүө сарсыарданан. Түстэр сырдын. Дьэ мин бастаан эппитим эппиппэр сөбүлэһэргит буолуо дии. Үтүө сарсыарданан дьэ бүгүн кырдьык киһи аайы 2-3 хаста оннооҕор элбэх кредиттаах олорор. Онно ити дьигитэн үп үөрэҕэ суоҕуттан тутулуктаах эп. Дьон ылар кыра улахан наадаҕа олох быһаарбакка кредит бөҕө ылан биһэр уонна кредитнай ямаҕа түбэһэн хаалар. Долговой яма диэн ааттанар. Ону ити холобур хас да киһи бааннар билигин уже кредит биэрэргэ чэпчэтии бөҕө оҥорбуттара. Онно билигин уже аҥардас паспорынан эрэ игин ылар буолаллар. Ону биири өйдүөххэ наада. Төһөтүн кредит түргэнник биэрэллэринэн, төһөтүн аҕыйах докумены көрөллөрүнэн барыһын ставката ыарахан буолар. Ол иһин биһиги бастакынан оннугу сөбүлүөхпүтүн баҕарабыт. Биһиги ити элбэх кредиты кыра наадаҕа игин ылбаккытыгар наада. Улахан наадаҕа игин холобур кредит ылар буллаххытына уже хамнаскыт игин тиийбэт курдук буолан хаалар. Тоҕо диэтэххэ бюджеткытыгар нагрузка улаатан хаалар. Ити кыра наадаҕа подароктарга игин ылар буллаххытына. Ол иһин ити бастакынан дьон элбэҕи ылар. Иккиһинэн буллаҕына дьон ити кредит условиятын үчүгэйдик үөрэппэккэ, аахпакка игин ылан биһэр. Холобур, хас сыллааҕы Хас эрэ сылланара кредитная карта почтаны ыытар этилэр, бааннар. Ол онно холобур хаччы наличканан устар буллаххытына эбэй комиссия баар. Ону үчүгэйдик үөрэппэккэ хаччы бөҕө устан ылан уонна эмиэ төлөбүрэ улаатан аалар. Уонна улахан наадаҕа уже кредит хатаан ылбат буолан хаалар дьон. Ол иһин биһиэхэ билигин хас аҕыйах сылланара рефинансирование диэн программа баар буолла. Ол онно хас да кредиты мунньан баран уже биир кредит оҕороҕут. Уонна холобур хас да кредитын хас да баанынан сүүрбэккэ элбэх датаҕа элбэх күҥҥэ төлөбүргүтүн укпакка биир күҥҥэ биир бааҥҥа уже аҕыйах сумманы экономиялаан уугаҕыт. Аха оннук холобур сылга 100 тыһыынчаҕа дылы экономия буолуон сөп. Ото дьэ туох баҕарар маннык холобурдаах буоллаҕына өйдөнүмтүө буолар дии. Евдокия баран бу манна дьэ көрөөччүлэрбитигэр суруйан көрдөрүөххэ. Чэ маннык холобурдуохха. Хеп холобура арай мин чэ 300 тыһыынчаны ремоҥҥа ылбыт буолуу. Онно ыйдааҕы төлөбүрүм 8 тыһыынча эбит сеп. Онно 205 тыһыынча төлүүрүм хаалбыт буоллун. Онтон 200 кредиппер дьэ массыыналаарыбын арай 500 тыһыынчаны ылбыппын. 432 хаалбыт. Ый аайы буола манна дьэ 13 тыһыынчабын оттон хамнаспыттан биэрэр эбиппин сөп. Онно дьэ кредитнай карталаахпын ото билигин элбэхти. Онно 200 тыһыынчалаах эбит. Ый аайы манна була хэттэлии тыһыынчаны дьэ төлүүр буоллум сөп. Маннык түгэҥҥэ дьэ хайдах буолабытый? Холобур маннык бартын холбоон көрдөхүнэ, эһэй ыйга 28 тыһыынчаны төлүүр буолаҕын 28 тыһыынчаны. Бу ыйаайы төлүүгүт. Остаток була билигин 891 тыһыынча. Уу, дьэ мөлүйүөн эрэ кыайбат. Почти миллион курдук. Холор бу кредиттарга барытын биир кредитка холбуоххутун сөп. Холор Россельхозбанка кэлэҥҥит рефинансированиелын хатын сөп. Бу кредитная картаҕытын эмиэ. Аны билигин акция буолуп турар. 891 тыһыынчаны биһи тоҕус сылай тоҕус бырыһыаннаах кредит оҥорон биэрдэхпитинэ, эһи ыйга 18 тыһыынчаны төлүүр буолаҕыт. Оччо 10 тыһыынчаны 10 тыһыынча эһи экономиялаан тахсаҕыт. Аны холобур 10 тыһыынчан уже сылга 120 тыһыынча курдук экономия буолан тахсар буоллаҕа дии. Оннук эбит. Так, бу маны таһынан холобур биһиэхэ өссө рефинансирование ипотечных кредитов диэн баар. Ол онно улахан суммалар Ол онно улахан сумманы таһынан холобур билигин государство ипотекалары поддержкалыыр били элбэх оҕоломмуттары, хаҥа оҕоломмуттары эгин диэбит. Холобур мин бэйэм примербин алан көрдөхпүнэ мин 3 сылааҕыта 10 бырыһынаах ипотека ылбытым хэп, онтон билигин остатога 3,5 миллион. Ол онтуйбар ыйга 36 тыһыынчаны төлүүр этим. Дьэ балачча. Бу 10 бырыһыаннаах ипотека бар. Быйыл боллаҕына били ипотека с господдержкой кэлбитэ дии 4,7 бырыһыаннаахха көһөрөн биэрбитим. Уонна мин билигин ыйга 19 тыһыынча курдук төлүүбүн. Оо, чоҕуна олох икки төгүл курдук кыччаппыт. Да, икки төгүл курдук кыччаан турар. Ону ол ата холор 4,7 бырыһыаннаах ипотеканан көҕүрэтэммит. Экономиям где-то 17 тыһыынча курдук экономиялаан. Оннук аха. Икки төгүл курдук буолан тахсыбыт. Два раза холобур маннык. Ылан көрдөхүнэ чэпчээн тахсар. Бу 17 тыһыынча семейный бюджетка адьахай баҕа хайыр буолла адьа холобур. Ол иһин туох бар саха дьоннорун республика дьоннорун биһиэ бааммытыр кэлэҥҥит баһаалыста рефинансированиялатын маннык гынангыт экономиялатын. Евдокия Афанасий бүгүн кэлэн кэпсээбиккитигэр махтанабын. Оны дьэ олох кырдьык таҕанын ха үчүгэй барыстаах этии эбит диһаныбын. Ото күндү көрөөччүлэрбит билигин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт биһигиннин буолун. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити шоу. 12 саха ыччата айылҕаҕа тургутууларын алтынньы ыйга көтүппэккэ көр. Построение напротив своих мест расположения. Время пошло. Быйылгы саҥа телевизионнай сезоҥҥа биһиги компаниябыт араас интэриэһинэй биэриилэри, бырайыактары бэлэмнээтэ. Олор истэригэр ферма кыргыттара диэн дьон сэҥээриитин ылбыт оонньуу салҕыыта буолар. Быйыл алтынньы сэттис күнүттэн сэттэ күн абааһы балаҕана диэн ааттанан тахсыаҕа. Быйылгы бу оонньуу реалити-шоу уратыта диэн командалар киирсиэхтэрэ быйыл. Онтон дьэ санатар буоллахха бастакы ферма кыргыттарыгар сэттэ ыанньыксыт кэрэчээн кыргыттар күрэхтэспиттэрэ. Онтон иккис ферма кыргыттарыгар пааралар буолан эмиэ күрэхтэһэн дьэ дьон биһирэбилин ылбыттара. Онтон быйылгы сезону эмиэ олох көтүтүмэн алтынньы сэттис күнүттэн командаларга ыалдьым дьэ олус тыҥааһыннаах кирсиилэр буолаары тураллар. Онтон дьэ бу биһиги кэрэ аҥардар ордук, үрүҥ көмүс даҕаны, кыһыл көмүс даҕаны оҥоһуктарга биллэн турар ымсыырабыт. Бу маннык оҥоһуктар эгэлгэтин биһиги Золотник компания салоннарыттан ото булуохпутун сөп. Золотник компаниятын сезон аайы бу бэйэлэрин атыылаһааччыларыгар араас акциялары, барыстаах акциялары толкуйдуур, ото киһини ымсыырдан диэххэ сөп. Онтон дьэ быйылгы сезоҥҥа, күһүҥҥү сезоҥҥа кинилэр тугу бэлэмнээтилэр, Ону истиэхэйин, дьэ кэрэ оҥоһуктары көрөн харахпытын сымнатыахайын. Үгүс үйэлэр тухары ювелирнай оҥоһуктары бэлэх эрэ быһыытынан буолбакка, кэрэ өйдөбүл уонна хапытаал, кэнэҕэски ыччакка хаалар, кэмнэммэт баай-дуол быһыытынан биллэр. Кыһыл көмүс оҥоһуктарга кэрэ аҥаар эрэ буолбакка, күүстээх аҥаар санаата эмиэ сытар. Тоҕо диэтэр, кыһыл көмүс оҥоһук ханнык баҕарар түгэҥҥэ сүүйүүлээх, кини хаһаайынын туругун хас мүнүүтэ күн аайы кэрэ, сиэдэрэй сэбэрэлиир. Араас таһымнаах биэчэрдэргэ, тэрээһиннэргэ сөптөөхтүк таҥныы быраабылатыгар сөп түбэһэринэн табыгастаах. Хас биирдии киһи көмүһү атыылаһарыгар оҥоһук маастар үлэтин уонна күндү таастар иһин төлүүрүн өйдүүр. Золотник ювелирнай хампаанньа киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр баар биир улахан ситим буолар. Дьон-сэргэ туһугар үлэлиир биир сүрүн хаачыстыбата быыбар элбэҕэ. Бары салоннарга күн талбытын таба талан ыларга диэн 170 тыһыынча араас ювелирнай оҥоһук атыыга баар. Золотнигы кытта күүстэн тахса араас оҥорон таһаарар ааттаах-суоллаах компаниялар үлэлэһэллэр. Ол курдук аан дойдуга биллиэн биллэр улахан компаниялартан саҕалаан саха уран уустарыгар тиийэ бааллар. Кырдьыга да бу чааһыгар золотник тутахсыйбат, олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан, бүгүҥҥү күҥҥэ сүрүн үктэлгэ турар бастыҥ ювелирнай оҥоһуктары аҕалар. Билигин дьон бүгүҥҥүнэн эрэ олорбот, кэнники бириэмэҕэ кыһыл уонна үрүҥ көмүс бастыҥ инвестиция буоларын өйдүүллэр. Холобура, Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар быйыл валюта бигэтэ суоҕун өйдөөн, көмүһү уурунуунан интэриэһиргээтилэр. Кырдьыга да оннук, маннык барыйаан атын уурунууларга холоотоххо сүрдээх боростуой уонна барыстаах тоҕо диэтэр, көмүскүт куруук хараххыт далыгар сылдьарын таһынан, ханнык баҕарар кэмҥэ сыаната үрдүөн сөп. Сахабыт сирин олохтоохторо инникигэ бигэ эрэллээх буолар туһуттан Золотник ювелирнай компанияттан кэлэн талбыт кэрэ бэйэлээх сиэдэрэй оҥоһуктаргытын, симэхтэргитин, кэргэллэргитин атыылаһан кэрэни, үтүөнү саҕын. Өскөтүн оҥоһук көстүүтүттэн уонна быһыытыттан хал буолар түгэҥҥитигэр Золотник бары салоннарыгар кэлэн саҥаҕа, сонуҥҥа атастаһыаххытын сөп. Көмүс сыаната уонна сыаннаһа аан дойду үрдүнэн күннэтэ үрдүүр, онтон Золотник ювелирнай хампаанньа олус барыстаах сыананы бэлэхтиир. Кыһыл көмүс биир грамма 2049 солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Акция балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Золотник салоннарыгар биһиги консультаннарбыт эһиги баҕа санааҕытыгар уонна аныгы кэм ирдэбиллэригэр эппиэттиир курдук көмүс оҥоһуктары таларгытыгар үөрэ-көтө көмөлөһүөхтэрэ. Барыгытын Золотник ювелирнай салоҥҥа күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит то биһиги биэриибитин көтүтэн кэбиспит буоллаххытына олох мунчаарыман биһигини ютубка көрүөххүтүн сөп онно ааппыт утро нвк диэн уонна инстаграмҥа эмиэ биһиги бэйэбит сирэйдээхпит онтукайбыт аата утро нвк саха диэн киирэн хайаан даҕаны көрүн онтон биһиги ватсаппытыгар эҕэрдэлэр киирэллэр олортон оттон кыратык ааҕан иһитиннэриэм ийэбитин Люция Петровна Эверстованы Бүгүҥҥү аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Аттыбытыгар күн курдук сыдьаайа сырыт, эн харыстыыр, араҥаччылыыр аналын биһиэхэ күүс-уох, эрчим биэрэр. Ыалдьыма, этэҥҥэ сырыт, таптыыбыт, сырылаччы сыллыыбыт диэн Дьокуускайтан оҕолоро уонна сиэннэрэ бэйэлэрин эҕэрдэлэрин биһиэхэттэн ыыппыттар. Уонна күндү дьүөгэбин Сунтаар улууһун Бордоҥ нэһилиэгэр олорор Иванова Зинаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Туох баар бары үчүгэйи баҕарабын диэбиттэр. Биһиэхэ уонна бу көрөөччүбүт эмиэ суруйар, НВК наһаа үчүгэй биэриилэри ыытаҕыт диэбиттэр. Махтана. махтанабыт. Аха. Дьэ, билигин бу биһиги сюжетка көрдүбүт олус кэрэ оҥоһуктары, онтон аны айылҕа кэрэ сирдэрин билигин үлэһиттэрин биһиги манна студияҕа көрсөөрү олоробут. Бүгүн сарсыарда биһиэхэ студияҕа кэллилэр Николай Сидоров, Харыйалаах резерват госинспектора, кини бу Горнай улууһуттан сылдьар, уонна Ким Попов, Дьороно резерват старшай госинспектора. Ото бу резерват Хаҥалас улууһугар баар эбит. Үтүө сарсыарданан. Быйыл оттон мен билэрбинэн истибиппинэн бу эһиэхэ эмиэ хас даҕаны бэлиэ түгэн үбүлүөйдээх түгэннэр буолаллар. Ол курдук заповедное дьыала тэриллибитэ биэһэн сыла. Онно бу ураты харыстанар айылҕалаах сирдэр үлэтин систиэмэтин 25 сыла эбитти. Дьэ бу эһиги бэлиэ түгэннэри хайдах көрсөҕүтүй? Оттон бу биһиэхэ туох Горнай районугар Харыйалаах диэн ресурсный резерват бар. Ол тэриллибитэ биоһын ыла буолар быйыл. Ото те улааты бастакы Бастакы, ха. Туохтар эбитти. Ити дьороно эмиэ биэһэн сыла ди быйыл. Биэһэн сыла. Бастакы заказниктар эбит Бастакы заказниктар. Алтан тоҕусага бутара. Онон правительственный постановлениенан председатель тааран алтон түсүс алтон этте номердаах постановление тахта. Ол кэминтэн дьэ бу билэн кирем барбыттара. Биэн сыланара түөр. Ити урут туох диэн эбит управление охотничьего хозяйства и заповедное дело диэн эбит. Ол иһин биһиэхэ эмиэ кирэр буолар, айҕа харыстыга. Онон быйыл дьэ туох мероприятие баран иһэр. Биһи кинигэ таһаардыбыт, биэн сыла диэн фотоальбом. Онно тохтар кырдьаҕас ветераннарбыт, иин бар дьэ хуруйаннар Чиэстээтигит. Чиэстээтибит игин. Онно быйыл Боотурдаата собрание буолла. Ну, конференция диэхэ. Онно министрбит кэлэн эмиэ тыл эттэ. Онно биир директорбыт эмиэ кэлэн эмиэ эмиэ улахан поздравление биэрдэ уонна туох биэрдэ, масына биэрдэ. Ото дьэ биһи көрөөччүлэрбит биир оҕо интириэһиргиир буолуохтаахтар. Дьэ бу резерват үлэһиттэрин күннээҕи үлэлэрэ туохханый, түбүктэрэ туохханый диэн дии дьонтон кылгас соҕустук кэпсээн эрэ. Холобур дьэ тугу үлэлиигитий, холобур туох үлэги тылларый? Это бу биһи күннээҕи үлэбит диэн холобура бу резерват иһигэр сезоннай буолар холобура. Сезон кэмигэр биһи бу контрольно-надзорный диэн мероприятие ыытабыт. Ол аата була холобура ити булчуттары, отонньуттары, ити резерватка киирэр балыксыттары, онно киирэр дьону кытта үлэлэһэбит. Маннык уонна сааһын буолааман зимний маршрутный учет диэн ыытабыт. Ол аата кыыл суолун ааҕааһын. Маннык сыл түмүгүнэн кыыл элбээбит дуу, аҕыйаабыт дуу диэн маннык кэтээн көрүү. Кэтээн көрүү. Ха, карточка береллер, олору толоробут. Уонна бу хайын аайы лааҕырдар кэлэллэр, оҕолор. Онно лааҕыр, летний лагерь, холобура Горнайга эко-бэрдьигэс диэн лааҕыр бар. Айын аайы оҕолор кэлэллэр. Онно онно икки нэдиэлэ хытан үлэлииллэр резерват иһигэр. Онно оннук үчүгэй бааннык программалар бааллар. Холобура по следам Биянки диэн. Аны оннук программаларына үлэлииллэр. От этеттин дити биле отонньуттары ең кытта үлэлиибит диэн онтон холор борустой киһи ким баара ол резерватка киирэн отонноон иин барыан хөптө. Барыан хөп, ону буоллаҕына бастаан Свердлова 14-дүгэр тохсус кабинекка тиийэн онтон кумаахыла паспордаах тиийэн ону сөбүлэһэр маннык бэрээдэги кэспэппин, бөҕү ыспаппын, уот оттубаппын, уот оттубаппын диэн аха уонна оннук үчүгэй сөбүлэҥ түһэрсэр кумаахылар уонна кэлэр үчүгэй. Мин эбиэхпин баарыбын эпизигэр. Биһи хас бардахпыт обход оҥоробут. Обход туоханан диэтэххэ этими учет. Кыһынны, сайыҥҥы барыта учет баран иһэр. Например, сааскы бириэмэ э учета, кус учета барар. Уонна биһи быйыл этом уже төрдүс буолла. Доктор институт биология тэрилигит. Фотоловушка туруорабыт. Онно элбэх туох киирэр эбит, капутендерин киирэллэр эбиттэр. Манны көстүбэт киһиэхэ наһаа. Тутун биһиэн көстүбэн баран наһаа онну көстүбэт. Онтон бу фотоловушка туруорбуттан кэнтэ наһаа үчүгэй буолла. Ээ, ол аата хацкаа бэйэтэ маны киирбитин түһэрэн. Онтон биһи оны бараммыт, абыт. Намнугун албын бараммыт. Онно ити үчүгэй баатык туох түбэсти биир таяк үс оҕолоох. Ити очень редкий случай олох. Оннук эбит. Икки тыһыынча случайтан түрү буолтарына ол. Биирдэр оннук буолар эбит китигинчэ. Мин хаһан даҕаны истибэтэҕим оннук били тайах үс оҕону били батыһыннара сылдьар диэни. Инстаграмма баллар этэ. Хата араас сэрдэх хаатыскалар эһиэхэ бааллар эбит диэччи ону ол били туохха киирэн биэрбиттэр. Отой эһи буолла билигин резерват диэҥҥит. Оттон заказник диэнтэн туох уратылааҕый? Кылгаҕа Ити буоллаҕына туох диэхэ заказник буолла урут оҥорбуттар. Онтон бу 95 сыллаахха туохха киирдилэр резерват диэҥҥэ. Биэни буолан туох хартан эрэ диэн ким буолар. Например, ким Алексеев Василий Гаврильевич маныгы министр бит. Ол киһи этэр этэ. Бу сирдэри буолла биһи оҕолоптор хааларбыт. Сыллаах диэн. Дьэ бүгүн биһиэхэ бу кэлэн студияга ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Олус интириэһинэй бу үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Ону бу эҕэрдэлиибин. Бу бэлиэ түгэҥҥитинэн. Ото күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта буолун. Тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһиэхэ саҥа холбоспут буоллаххытына, саҥа күнүнэн эҕэрдэбин ыытабын, үтүө сарсыарданан. Санатабын, бүгүн балаҕан ыйын уон ахсыс күнэ нэдиэлэбит ортото сэрэдэ күн буолла. Ото саҥа күн биэрии быһа эфиргэ тахсар, биһиэхэ WhatsApp нөҥүө эһиги бэйэҕит сонуннаргытын, эбэтэр эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. Оттон биһиги нүөмэрбит 8914 279 22 62 суруйан ыытын. Онтон билигин мин биир идэлээхтэрим республика сүрүн сонуннарын кэпсиэхтэрэ. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө хастырдынан. Томмот аллара бэстээх хайысханан айанныыр поезд сырыытыгар бүгүҥҥүттэн уларыйыы киирэр. Онон Дьокуускайдыыр автобус уонна катер айанныыр чаастара сыҕарыйан биэрдэ. Ол курдук аллара бэстээх вокзалыгар поезд олохтоох бириэмэнэн сарсыарда 5 чаас 2 мүнүүтэҕэ кэлэр буолуоҕа. Автобус 5 чаас 17 мүнүүтэ ааһыыта вокзалтан хоннор, катер Дьокуускай пордугар 6 чаас 5 мүнүүтэҕэ тиксэн төттөрү сэттэни 15 ааһыыта аннара кытылга айанныыр. Онтон автобус Аллара Бэстээх вокзалыгар 9 чаас 25 мүнүүтэҕэ тиийиэҕэ. Алтынньы маҥнайгы күнүттэн Россия олохтоохторо үлэ уоппускатыгар баралларыгар уларыйыы киириэҕэ. Саҥа быраабыланан гражданнар сынньалаҥҥа барар туһунан сайабылыанньаларын аны электроннай көрүҥүнэн ыытыахтарын сөп. Инньэ гынан кумааҕыга илии баттаан суруйар булгуччу ирдэммэт. Үлэ кодексыгар көннөрүүлэр докумуону электроннай тиһигинэн толорор тэрилтэлэргэ эрэ сыһыаннаах. Маныаха сайабылыанньаны саҥа ньыманан ыытыы юридическай өттүнэн син биир кумааҕы суруйбукка тэҥнээх. Ити эрээри үлэһит болдьоммут кэмтэн атын бириэмэҕэ уоппускаҕа барарга сананнаҕына электроннай көрүҥү туһанар, өскөтүн ыйыллыбыт кэмигэр сынньанар түгэнигэр сайабылыанньаны ыытымыан сөп. Саха сиригэр тумууну утары быһыыны 111 тыһыынча кэриҥэ киһи ылла. Мантан 5 тыһыынчата 10 сэттэтигэр диэри хаастаах оҕолор. Быйыл 500 тыһыынча кэриҥэ киһиэхэ быһыы туруоруллуохтаах, онон аан Савигрипп диэн вакцина республика бары медицина тэрилтэлэринэн тарҕанна. Прививканы олорор сиргитинэн поликлиникаҕа ылыаххытын сөп, иммунитет бөҕөргүүрүн туһугар быраастар балаҕан алтынньы ыйдарыгар быһыыны ылары сүбэлииллэр. Ол Савигрипп үчүгэй российскай производстволаах улахан побочный эффект деген суох кыратык температура таххан сөп но это син биир туох буолар ответная реакция дэнэр биһиги маамалар аккаастанабыт диэтэхтэринэ үчүгэйдик бэйэбит өйдөтөн туох последствиялааҕын тоҕо диэтэххинэ ити ыарахан баайдык ыалдьаллар гриппол туруорбатах оҕолорго ону булан даже до пневмонии тиийэн сөп ол иһин биһи маамаларга объясняем кинилэр өйдүүллэр уонна бэйэлэрэ да сөбүлэһэллэр. Балаҕан ыйын сүрбэ биирис күнүгэр Нация кроһа диэн бүтүн Россиятааҕы бырааһынньык ыытыллар. Дойду үрдүнэн 85 субъекка ким баҕалаах бу акцияҕа кыттыаҕа. Дьокуускайга Юность стадионтан Туймаада стадиоҥҥа диэри Ойуунускай, Поярков, Киров уулуссаларынан Лермонтов уулуссатыгар диэри 2 километрга сүүрүү буолуоҕа. Нация кроһун иитинэн хайыһар троллернай спорт көрүҥэр Дьокуускай куоракка бастыыр иһин Күрэхтэһии ыытыллыаҕа, кыттааччылар сүрүн маршрут устун барыахтара. Манна ким баҕалаах барыта кыттыан сөп. Оттон Нур-Султаҥҥа балаҕан ыйын 19 күнүгэр ыытыллар көҥүл тустууга аан дойду чемпионатыгар саха алта бөҕөһүн, 200 чэкэ ыалдьааччы миэстэтигэр тиийэн өйүө. Итиччэ киһи бу күннэргэ Казахстаҥҥа айаннаата. Ыалдьааччылары тэҥэ чемпионатка суруналыыстар, блогердар тиийиэхтэрэ. Көбүөргэ тахсар тустууктары олимпийскай чемпион Павел Пинигин тус бэйэтинэн өйүө. Отон чемпионакка кыттар саха легионердара Владислав Андреев, Андрей Бекренев, Ньургун Скрябин, Николай Охлопков, Владимир Егоров уонна Егор Дмитриев мэтээл эрэһин буолбакка, 57-ттэн 65 киилэҕэ диэри категорияҕа олимпийскай путевка иһин туруулаһыахтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Оксана Устиноваҕа махтанабын. Онтон биһиги биэриибит бу истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр анаан бу араас сүбэлэри, туһалаах иһитиннэриилэри биллэрэбит. Онтон биһиги WhatsApp нөмербитигэр 8914 279 22 62 нөмергэ эһиги бэйэҕит ыйытыыларгытын суруйан ыытыаххытын сөп. Биһиги тустаах үлэһиттэртэн хоруй ыламмыт хайаан даҕаны таһаарыахпыт. Онтон нэдиэлэ аайы биһиэхэ пенсионнай фонда үлэһиттэрэ кэпсииллэр анал рубрикаҕа. Билигин онно болҕойуохайын. Дойдубутугар тимир суол тыргыллан күн бүгүн Аллараа Бэстээхтэн Саха сирин чугас Нерюнгри, Алдан уонна Арассыыйа ыраах сытар Благовещенскай, Хабаровскай, Москуба курдук куораттарга поеһынан элээрдэн тиийэр дьоллоннубут. Онуоха пенсиялээхтэр үлэ бэтэрээннэрэ доруобуйаларыгар хааччах суох эрэ буоллар, чэпчэтиилээх маны тэҥэ толору төлөнөр проеһынан туһанар кыахтаахтар. Баҕалаахтар пенсионнай фонда тэрилтэлэригэр кэлэн толуон суруйтаран ылыахтарын эрэ наада. Ол эрэн эбии өҥөнү туһанааччылар истиилэригэр кэккэ хааччахтар бааллар. Дополнительные услуги диэн баар. Холобур ити тимир суолга белье, постельные принадлежности диэн. Ол төлөммөт, холобур, пенсионер тимир суол билетин ааллаҕына поезд нүөмэринэн туох быһаарыллар, ханнык поеһынан айаннаабыта. Скорый поезд диэн баар, пассажирский диэн баар. Онтон төлөбүргэ ылылларыгар плацкартный вагон пассажирского поезда диэн ол аат пассажирский поезд плацкартный вагонугар диэн ону бары сиргэ барыта оннук туох сылдьыбат пассажирскай сылдьыбат сороххо скорай сылдьар скорой поеһынан айаннаабыт буоллаҕына эбиһэт справка ирдэнэр справканы буола билин Нерюнгри улуустарга барытыгар туох барбыта информация Хабаровскай куораттан хаччы төлөөннөр запрос оҥороллор эбэтэр Нерюнгри куоракка билиин эмиэ оннук справочный баар. Онно өссө мин эбии этээхпин баҕарабын дьоннор ГАВСтан баран главное агентствоттан баран ылаллар ити справка биһиэхэ туһалаабат потому что туох агентствоҕа бүгүҥҥү күнтэн икки инники сыаналар бааллар тариф. Онтон холобур пенсионер сынньанан кэлбит буоллаҕына кини көппүт Кини сылдьыбыт кэмигэр тарифтара суох. Ол иһин кинилэр справкалар барсыбат. Ол иһин этиллибитин курдук Нерюнгри уонна Хабаровскай куоратка квитанция төлөөн баран запрос оҥороллор. Пенсионный фонд управлениелары барытыгар ол информация бара баран билсиэхтэрин сөп. Айан төлөбүрүн туһунан эбии этэр эбит буоллахха, Саха сирин тэйиччи сытар улуустарыгар Ньурба, Сунтаар, Бүлүү уонна Хоту сытар оройуоннарга Такси өҥөтүнэн туһанааччы биэнсийэлээхтэр ахсааннара олус элбэх диэн сибидиэнньэ баар. Онуоха биэнсийэлээхтэргэ анаан ханнык тэрилтэ такси өҥөтүн кытта үлэлэһэри, судаарыстыба айан ороскуотун ханнык толуонунан бигэргэттэрэн уйунарый? Так, 17-18 сылтан ыла клиринговая агентство клиринговая компания диэн баар. Ону индивидуальный предпринимателлэргэ олор автобус билиэтэ биэрэллэр, оһоҕоҥҥо хөп түбэһэр гына барыта оҥоһуллубут билиэти. Ол иһин буоллаҕына, урут типографскай распечатка игин диэн ирдэнэртэ билигин оннук суох, ол именно оннук билиэт буолуохтаах туох Саха сирэ диэн клиринговая компания билиэт биэриэхтээх. Быйыл ол билиэттэри кыра итэҕэстэрдээх этэ, ол иһин 19 сылга эмиэ эбии билиэт тахсыбыта. Отон Хокоҥҥо хөптө ирдэбилигэр хөптүбэһэр гына хостаһарбыттара. Ону индивидуальный предпринимателлэр онтон ылыахтарын сөп. Биллэрин курдук, биэнсийэлээхтэргэ айан бырайыаһа икки сылга биирдэ төлөнөр. Аны өскөтүн биэнсийэлээх субсидиялаах билиэти эрдэ бэйэтин үбүнэн ылан баран кэллэҕинэ, пенсионнай фонда бу ороскуотун сайабылыанньа нөҥүө төлөһөрүн бары билэбит. Онтон билигин тахсар сюжет ордук эдэр ийэлэргэ, аҕаларга туһалаах буолуоҕа. Ол курдук оҕо көрөн олорууга билигин саҥа пособиелар ананнылар. Ол туһунан салгыы Софья Наумова кэпсиир. 2018 сыл тохсунньу биир күнүттэн бастакы оҕолоро төрөөбүт дьиэ кэргэн өйүүр эбии миэрэлэр ылыллыбыттара. Өскөтүн ыал дохуота кыра уонна кинилэр Россия олохтоохторо буоллахтарына, маннык көмө харчыга тиксиэхтэрин сөп. Быйдаа төлөбүр эмиэ оҕо прожиточнайын саҕа 16 тыһыынча тоҕус мэһэ халта куобай. Бу буоллаҕына эмиэ туох дохуоттара балтараа түгүл прожиточнайтан кыра буолуохтаах диэн. Сөп, ол аата хүрбалта тыһыынча быһа холоон эттэххэ, биир киһиэхэ хүрбалта тыһыынчаттан кыра буоллаҕына, бу төлөбүрү дьиэ кэргэн ылар кыахтаах бастакы оҕотун төрөөтөҕүнэ. Бу манна ааҕар эмиэ 12 ыйдааҕы доходтарын ааҕабыт, хамнастара, стипендиялара, пенсията инди. Көмө манан түмүктэммэт Саха Республикатын Ил Дархана быйылгаттан саҥа төлөбүрү киллэрдэ. Ол аата бастакы оҕолорун төрөөбүт ыалга диэн биир кээмэй төлөнөр төлөбүр 33 812 хоккуобай бу буллаана бастакы оҕотун төрөөбүт ыалга бардыгар ананар. Онно дохуот иин диэн көрүллүбэт. Ыалга бастакы оҕо төрөөтө, оччон бу төлөбүр төлөнөр. Онтон иккиһин төрөөбүт буоллахтарына, ыал дьиэ кэргэн иккис оҕо төрөөбүт буоллаҕына, региональный мат капитал диэн баар. Бу буоллаҕына ити пенсионный фонда материнскай капиталыттан 30 бырыһыан размердаах, ол аата 153 тыһыынча. Сөп. Аха, уонна буллаҕына үсүһүн эбэтэр дальше төрөөбүт буоллахтарына оҕолор манна ый аайы төлөнөр төлөбүр прожиточный оҕо прожиточный минимумун саҕа төлөнөр. Бу, бу төлөбүр оҕо үс сааһын толор диэри төлөнөр, но сыл аайы сылга биирдэ эбээт туох ааһаллар, перерегистрация ааһаллар. Маны таһынан оҕо көрөн олорор төрөппүккэ государствоттан ыйдааҕы босуобуйа көрүллэр. Өскөтүн кини күнүскү үөрэх устудьуона, эбэтэр ийэ, аҕа оҕону көрөн олорор кэмигэр көмө харчы төлөнөр. Бастакы оҕотун көрөн олорор төрөппүт түөрт аҥаар тыһыынчаттан тахсан ылар. Онтон иккистэн үөһээ буоллаҕына тоҕус тыһыынчаттан тахса буолар. Икки төгүлүттэн биэрэр. Сөп, онтон буллаана ити икки төрөппүттэр иккиэн үлэлээбэт буоллахтарына, эбэтэр биир оҕотох төрөппүт буоллаана, үлэлээбэт буоллаана единовременное пособие при рождении диэн баар сөп. Ол буоллаан быһа холоон үрбүтүт тыһыынчаттан тахсаны ылаллар, эмиэ биһи управлениебит нөҥүө. Үлэлиир дьоннор үлэлэрин нөҥүө ылаллар ити төлөбүрү. Дьиэ кэргэн биир киһиэхэ тиийинэн олорор дохуота кыра буоллаҕына, оҕо 16 сааһын туолуор диэри ыйдааҕы босуобуйа бэриллэр. Докумуону оҥотторорго хамнас, стипендия, биэнсийэ, алимент справката, оҕолор төрөөбүттэрин туһунан туоһу суруктара, төрөппүттэр паспордара ирдэнэр. Софья Наумова, Илья Жараев, Саҥа күн Дьокуускай. Олус туһалаах иһитиннэриилээх сюжеттары көрдүбүт, эдэр ийэлэргэ, аҕаларга даҕаны, пенсиялээхтэргэ даҕаны олус бу наадалаах иһитиннэриилэр буоллулар. Онтон аны билигин эһиги илдьиттэргитин арыйан көрүөххэйин. Петрова Екатерина Валерьяновнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, бары кэрэни, доруобуйаны баҕарабыт, таптыыбыт диэн оҕолоро ыыппыттар. Уонна сыбаатайым салгынын ахтабын, дойдубун куруутун саныыбын, көмүһүнэн симэммит айылҕабын, кэрэтик устар алаһыайбын, тотоойу астык балыккын, амтаннаах туһалаах уугун хайҕыы махтана сылдьабын. Эҕэрдэ эйиэхэ сыбаатайбар диэбит таптыыр күндү дойдубар кыра кэһиим бу хоһоонум диэн Любовь Сотникова олус бу үчүгэй строкалары ыыппыт. Онтон биһиги билин кылгас тохтобулга барабыт, көрсүөхпүт. Саймаархай салгыннаах үтүөкэн сарсыарданан биһиги күндү көрөөччүлэрбит бүгүн балаҕан ыйын 16 күнэ сэрэдэ күн буолла. Бүгүн сарсыардата Дьокуускай куоракка хаар түспүтэ. Онтон өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хайдах күн-дьыл туруоҕай? Ол туһунан истиэхэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 0-3 градус сылаас этэ, күнүс 2-6 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ 1 градус тымныы, 2 градус сылаас этэ, күнүс 4-6 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 3-2 градус тымныы эбит сарсыарда 6 чааска, күнүс 2-3 буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 8 градус тымныы, 0 градус эбит, Күнүс 7-8 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 1-3 градус сылаас этэ сарсыарда, күнүс 6-7 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 3 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүс 6-8 градус сылаас буолуо. Халыма Индигир улуустарыгар 5-8 градус этэ сылаас, күнүс 7-11 буолара күүтүллэр. Дьааҥыга 1-3 градус сылаас эбит, күнүс 3-9 градус. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 1 градус тымныы, 4 градус сылаас эбит, күнүс 3-5 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус сылаас, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. 5-7 градус сылаас буолара күүтүллэр, кыратык ардахтыаҕа диэбиттэр. Дьэ, тон хайдах даҕаны күн буоллун, ардах даҕаны, хаар даҕаны син биир хас үүммүт күнү биһиги күлэ-үөрэ көрсүөхайын. Оттон бүгүн биһиэхэ тон сэрэдэ буоларын быһыытынан саҥа кинигэ рубрикабыт буолар. Биһиэхэ бүгүн кэлэн турар Наталья Протопопова Бичик кинигэ кыһатын пиар-менеджерэ Наталья үтүө сырданан. Үтүө сырданан, үтүө сырданан күндү көрөөччүлэр. Бүгүн биһиги эһиэхэ республика олохторохторугар кинигэни сөбүлээн ааҕааччыларга биһиги үөрүүлээх сонуммутун тиэрдээри ыксыы тиэтэйэ турабыт. Ол курдук ааспыт нэдиэлэҕэ балаҕан ыйын 12-14 күннэригэр Новосибирскай Новосибирскайга сыл кинигэтэ Сибирь Евразия 2019 диэн норуоттар иккардыларынааҕы күрэххэ Бичик кинигэ кыһата кыайыылаах буолла диэххэ сөп. Хас да кинигэбит биһиэхэ кыайыылааҕынан ааттанна. Манна Россия араас регионнартан 130 бырайыак кытынна. Ол курдук бичиктэр уопсайа 9 кинигэнэн араас номинацияларга кыттыбыт эпилокпутуна үс кинигэбит дипломан, биир кинигэбит лауреат буолла, онтон биир кинигэбит интернет куоластааһыҥҥа уопсай күрэх түмүгүнэн кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ. Ол курдук, биһиэхэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар туһуламмыт редакциялар таһаарбыт «Мамонт и другие животные Сибири» диэн кинигэбит лауреат буолла. Онтон Виталий Егоров «По следу якутского Хейга» диэн кинигэтэ уопсай куоластааһыҥҥа кыайыылаах буолла. Салгыы призердарынан ааттанылар бастыҥ кыраай үөрэтэр номинацияҕа «Шаманы, избранники и небес и духов» диэн кинигэтэ буолла. Нон-фикшн бастыҥ таһаарыыга номинацияҕа дипломаннан ааттанна альбом-книга Республика Саха, Якутия. Готовим счастье по рецепту диэн биллэр фуд-фотограф Наталья Конечникова кинигэтэ нон-фикшн бастыҥ таһаарыыга дипломан буолла. Онтон лучшее издание в новосящее вклад в развитие евразийского межкультурного сотрудничества номинацияҕа Сергей Прочев «Вернуть любовь» кинигэтэ ааттанна. Аха. Уонна «Величие красота рек Якутии» кинигэбит диплом үрдүк аатын ылла. Бу эмиэ интернет куоластааһыҥҥа. Дьэ ити курдук биһиги үөрүүлээх сонуммутун ити курдук эһиэхэ тиэрдэбит. Салгын ыды саҥа кинигэлэрбитин билиһиннэриэхпитин баҕарабыт үгэс курдук. Ол курдук бу күннэргэ ол курдук бичик кинигэ кыһатыгар Наталья Рязанская «Урум таптала» диэн саҥа кинигэтэ күн сирин көрдө. Бу хомуурунньукка туох туһунан кэпсэнэр эбит диир буоллахха, дьиҥ олоххо буолбут быһыы-майгы, аймахтар бэйэлэрин кытта билсибэт буолууларын кэдэҥ содула, дьон эрэппитинэн сылдьар киһи ыар дьылҕата, уонна Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа атаҕастанар оҕо дьылҕатын туһунан оннуттан толкуйдатар кэпсээннэр киирдилэр. Салгыы маннык учебниктар таҕыстылар. Саха Республикатын онуска он бес класска үөрэнэр үөрэнэр кинигэлэр таҕыстылар. Били Уонна хаамай түмүккэ бу кинигэни биһи элбэхтик кэпсээбиппит. Онтон бүгүн бу кинигэни тоҕо кэпсиибити бүгүн диэтэххэ, харсын балаҕан ыйын 19 күнүгэр Бичик кинигэ кыһатын Бичик плюс маҕаһыыныгар киэһэ 5 чаастан бу эдьиий биһиги тыыннаахпыт кинигэ тула истиҥ көрсүһүү буолуоҕа. Ол курдук автор Любовь Готовцева уонна кинигэ геройдара Кэрэчээнэ уонна Кэскилээнэ Туприналары кытта ааҕааччылар көрсүһүөхтэрэ киэһэ 5 чаастан. Онно хайаан даҕаны Дьокуускай олохтоохторун, ыалдьыттарын барыгытын күүтэбит. Наталья дьэ ситиһиинэн эҕэрдэлиибин. Ити ханнык куоракка буолла? Бу конкурс сыл ыытыллар. Онтон бу балаҕан ыйын 12-14 күннэригэр Новосибирскай куоракка ааспыт нэдиэлэҕэ ыытылынна. Олус долгуйдубут, онон кыттыбыт дьоннорбутугар биһи барҕа махталбытын тиэрдэбит. Элбэх киһи куоласка куоластаатылар. Онуттан бу тоҕус кинигэҕэ кыттыбыппытыттан сэттэ кинигэбит бу курдук ситиһилэммититтэн лауреат, дипломан, онно кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүттэриттэн биһиги оттон үөрэбит. Дьэ, Наталья, бүгүн биһиэхэ кэлэн кэпсээбиккэр уонна үтүө сонуҥҥун эмиэ дьоҥҥо иһитиннэрбиккэр махтанабын. Онтон күндү көрөөччүлэр бүгүн мааҕынытын этэн ааһарбытым. Бүгүн аан дойдуга уу хаачыстыбатын кэтээн көрөр күн. Онтон биһиги бу Сахабыт сирин экологтара бу күнү кэтэспэккэ бу соторутааҕыта бэйэлэрэ экологическай десант диэни тэрийэн бэрт сэргэхтик сылдьан кэллилэр. Ол туһунан сюжеты көрүөхэйин. Поездкабытын үбүлээһинэ Алмаз кредит сервистен Онно ол кини Дьокуускай туоҕар киирэҕин. Политикаҕа барар именно по экологической политиканы политика Орто кыһыммыты быһа Биир хайысхалыахтааххымабат да Уонна сразу прямо путь. И вот, например, расходы пропуска воды, которые там административных правонарушений, то есть это было выиграно. Этой части илоотстойника. Это за то, что у нас точно так же мини-либо террасовые террасовые части. 2022 сылга ЯССР төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан 100 бастыҥ олоххо киирбит общественнай көҕүлээһин талыллан Бочуот кинигэтигэр киириэхтэрэ. Быйылгы талааһын дьэ уратылаах. Бүгүн биһиэхэ ол туһунан кэпсии-ипсии кэллилэр Майя Галактионовна Аргунова, ыччат уонна социальнай коммуникациялар министерствотын гражданскай общество институттарын кытта бииргэ үлэлээһин салаатын сүрүннүүр исписэлииһэ уонна Анжелика Егоровна Андреева, Саха Республикатын дьахталларын түмсүүлэрин союһун бэрэссэдээтэлэ, Арассыыйа дьахталларын союһун бөрүөтүн чилиэнэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу олус үчүгэй тон саҕалааһын буолбатах буола хаһыс даҕаны төгүлүн ыытыллар дии. 100 бастыҥ олоххо киирбит көҕүлээһин диэн хамсааһын. Дьэ бу быйыл хаһыс төгүлүн ыытылларый? Үтүө күнүнэн бүгүн ыччат уонна социальнай коммуникациялар министерстволара Саха президенин, Саха Республикатын президенин 2013 сыллааҕы муус устар хүрбэһэттэ күнээҕи ыйааҕынан олоҕуран бу бастыҥ республика 100 бастыҥ көҕүлээһинэ норуот көҕүлээһиннэрэ диэн конкурсу биллэрэн турабыт. Ол барыта биһи сайтпытыгар конкурсы и гранты диэн разделга баар. Киирэн көрсүөххүтүн сөп. Туох Ыччат министерствотын сайтыгар да чопчулаан этиэххэ. Ыччат дьыалаларын уонна социальнай коммуникация министерстволарын сайтыгар. Бу буоллаҕына 2013 сылтан бара сылдьар бастакы ыытааһын конкурс буолбатах. Конкурс буоллаҕына сайаапканы ким баҕарар биэриэн сөп. Саха Республикатын гражданина, общественнай тэрилтэлэр, муниципальнай тэриллиилэр уонна ханнык баҕарар тэрилтэ юридическай сири биэриэн сөп. Уонна буоллаҕына уратыта диэн быйылгы ЕКТ.ру платформатыгар урут хамыыһыйа көрөр этэ. Билигин ЕКТ.ру платформатыгар интернет буолстааһынынан кыайыылааҕы биллэриэхпит. Муҥутуур кыайыылаахтар үс буолуохтара. Ол туохтарга общественный суол республиканскай суолталаах диэн көҕүлээһин республиканы барытын хабар поселенческай ол аты нэһилиэк киэнэ диэн уонна оройуоннай диэн Республика үс үс муҥутуур кыайыылаахтар баар буолаллар уонна. Уопсайа 16. Быйыл 16 кыайыылаах баар буолаллар, онтон эттим де үс муҥутуур кыайыылаах баар буолар. Уонна уратыта итиннэ сытар. Хайысхалара ханныктарый диэн. Бу сайаапка киириэн сөп демография боппуруоһугар билигин демография боппуруоһа биһиэхэ сытыытык турар диэххэ сөп. Саха сиригэр эрэ буолбакка Арассыыйа үрдүнэн демография боппуруоһугар общественнай көҕүлээһин норуот көҕүлээһинэ сайаапката киириэн сөп. Спорт уонна физкультура уонна үөрэхтээһин уонна наука өттүтүгэр уонна благоустройство өттүтүгэр. Ким баҕарар, эппитим курдук ким баҕарар кыттыан сөп. Биһи сайыппытыгар киирэн заявка. Уонна өссө били уратыта диэтибит ол иһин хайыныахтаах бырайыагы бу көҕүлээһини үчүгүйдүк сырдатар, үчүгүйдүк көрдөрөр гына, үчүгүйдүк тириэрдэр гына видео роликтары устанытыахтарын наада. Заявка тутааһына бу алтынньы биир күнүнэн бүтэр. Онон, баһаалыста, сайаапка формата ол сайтка баар. Сөп. Онно булан этиэхпин баҕарабын бүгүн бүгүн бу Анжелика Егоровна уже номнуо оҥорбут проега олоххо киирбит проегын кэпсии кэллэ. Ол эмиэ сайаапканан киириэҕэ бу быйылгы дьылга. Анжелика Егоровна тоже бу дьахталлар түмсүүлэр эмиэ олох активнайдык кыттар буолуохтаах. Манна сэрэйэбин. Олус активнайбыт уонна этиэхпин баҕарабын быйыл бу улахан конкурска биһи эмиэ кыттабыт. Народ хамсааһынынан биһиги сомоҕо диэн субботнигы тэрийэн уже республикаҕа үлэни хаҕалаатыбыт. Онно аан бастакы биһи спецназ добра диэн эмиэ эдэр ыччаттар уолаттар үчүгэй баай бэйэлэрэ проектаахтар этилэр. Ити Руслан Платоновка түмсэн биһиги бииргэ үрүн көмүс волонтердары кытта түмсэн бу биһиги 2022 сылга республикатыгар 10 сааһын туоларыгар тугу оҥоробут диэн. Ону бу народнай субботнигы тэрийэн үрүн көмүс волонтердары кытта, женсоветтар, аҕа түмсүүлэрин кытта уонна спецназ добра диэн бары нэһилиэк да буоллун, улуус да буоллун, район үрдүнэн, республика үрдүнэн субботниктары тэрийэн уже саҕалаатыбыт. Уонна сыл аайы сүүрбэ сэттис апрельга биһиги түмсэн субботнигы хаалыыбыт. Уонна сайыны быһа күһүҥҥэ дылы үлэлээн, хамсаан, биһиги дьиэбит атта да буоллун, дыссаат да буоллун, оскуола да буоллун, тэриттэбит да буоллун, бары хомуйан 22 сылга тиийэн ып-ыраас республика көрсүөхпүт диэн баҕа санаабыт баар. Ону мин этиэхпин баҕарабын бу проекка бары кыттан, түмсэн, народ күүһэ, көмүөл күүһэ диэн улахан проекттаахпыт. Уонна онно этиэхпин баҕарабын Уус Алдаҥҥа Валентина Шадрина, Намҥа Клавдия Сивцева, Горнайдар, Сунтаардар, Верхоянскайдар уонна Кэбээйилэр олус активнайдык кытта сылдьаллар. Уонна мин махтаныам этэ бу туох Министерство жилищно-коммунального хозяйства Садовников Дмитрийга эмиэ киирээри сылдьабыт. Онно бу проекпытын кэпсээн, олох бииргэ 2022 сылга диэн бу хамсааһыммыт үчүгэйдик аастаҕына бары олох эрэннээхпит, эрэнэбит. Эбэтэ бу сүрүн условията диэн бу олоххо киирбит буолуохтаахтар. Да, уже олоххо киирбит уонна үлэлии сылдьар проект буолуохтаах. Ону биһи ролик устан, хайдах улуустар үлэлии сылдьалларын барытын устубуппут уонна бэйэбит сыалбыт, сорукпут олох ситиһиилээх буолуохтаах диэн эрэллээхпит. Дьэ олус үчүгэй ити көҕүлээһин дии. Сүүс буолуохтаах хайаан даҕаны. Билигин оччо хаһа туолбута буолуой? Билигин даҕаны сэһин икки сыл бар буллаҕа дии. Икки сыл иннигэр бар. Билигин туох улуустан көрдөхпүнэ сүрбэ улуус олус активнайдык кыттан үлэлии сылдьаллар. Дьэ мин санаабар бу өссө даҕаны икки сыл бар өссө үчүгэй күүстээх үлэ барара буолуо дии саныыбын. Ол көҕүлээһиннэр олоххо киирдиннэр. Уонна бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын, бары саҕалааһыҥҥытыгар ситиһиини баҕарабын. Онтон күндү көрөөччүлэрбит үчүгэй күнү сарсын хайаан даҕаны эмиэ бу кэмҥэ көрсүөхпүт.